Päev 175. Tegelikult ma ei tea, mitus päev on. Hakkame kodupoole tagasi sõitma ja oleme siin Feropolis lähedal Wittenbergi linnas. Üks eelmine kord. Hotell on teine. Siuke päris moe hotell oli, nagu katuse kvartali moodi asi. Väga hubane, vaikne, aga väga palav. Sellepärast nendes vanades majades ei ole konditsioneeri. Ainuke konditsioneer on sul see ventilaator. Ja naabriteks on ikka nagu ikka eestlased. Koit Toome ööbis. Toas 327. Saad küsida Wittenbergis. Private tuba, jah. Ta oli ainuke õnnelik. Vaata, staaridel on oma ette üksik voodi. Ma arvas, et see on liiga kitsast ajaks. Ta keerab maha siit pealt ennast. Aa. Niimoodi ongi kohe või? Ei, aga ta ei olnud siis tuba veel näinud. Sul ei oma ventilaatori võtta hotelli oma kaasa. No hotelli oma, jah. Koit Toome võtab asju kaasa. Tal on see listis on kirjas, vaata, mis see staaridel on see, vaata. Mis see listi nimi on? Rider. Rider? Just. Ma võtan ühe ventike. Tegelikult me ostsime ventike ja vihmavarju eile ja seal tristil mõlimaks ära surnud. Võtsid kõik asjad kaasa või? Yes, yes. Ja siis meil on see künder. Künderslene on kuskagi seal. Et lähme siis sinna foeesse. Otsime oma, maksame arve ära. Kui suur arve tuleb, mitte ööd, me olime siin kolme. Kolm ööd, see võime mingi tonnin ära, 1200 osa. 1200 eurot, aga see on siis seitsmele. Jah. Kõige ukse tavaks. Nii, mis siin autos toimub? Siin on mingi pidu või? Kõige pidu panda autos või? Varti, keegi on su eest viiega pidu panda. Kohe näeva. Läbu on see. Nii, oota. Võtmed. Kevin ja Oliver üks häälega tagasi andu. Nad on isegi natuke võlgu selle häälegist. 3-4. Oh, viimavari. Oh. Patjat. Logistik, koordinaator, kaardilugeja. Mis kaudu me sõikord tagasi läheme? Rostock ikka. Meil ei ole muud varianti. Oleks variant minna otse Rootsi, aga siis me ei jõua selle praami peale. Tahtsime teist korda minna, aga see paat, mis sõidab otse siit Rootsi, läheb 15.20 ja hommikul end. Nii et me ei saa teistmoodi minna, tahtsime teistmoodi minna. Ennem kui kolme sotiga autobaani peal sõidame, siis jõuaks. Läheb välja või? Kolm sõiti või? Äkki piirajad vaha võtta. 250 ikka läheb. No jah. Ja miks me ei lähe läbi Baltikumi, siis need, kes on sõitnud, need teavad. See on sõige igav, kui sa oled käinud mitu korda ja see tüütu ja me tahaks panna kirssi tordile sinna Rootsi laeva peal. Äkki näeme seda Rootsi ärikat ka jälle. Peter. Peter on ta nimi. Tal ei ole nime. Selle peale ei ole nime vist, jah. See vend... Pakuge välja Rootsi ärikale nimi. See vend läheb oma äri kohtu shoppama jälle. Äkki läheb uue seti endale kuradi ilusaid riideid. Äkki läheb business partnerid ka seal, kes leiavad sama seti riideid. Aga jah, selles mõttes tuleb natuke kallim, aga mõnusam ütleme niimoodi, et see Baltikumi lõpud ringteed on nii kuradi koledas ja pahat ja see on masendav, siis ei ole üldse nagu tore koju Eestimaale jõuda, et palju ägedam on minna läbi Rootsi kruisi ja sõidad laevad maha ja oled kohal. Meil on ikka puhkusreis, mitte siuke. Mitte tööreis, meil on puhkusreis, täpselt. Ja onu Künther. Tšüss. Tšüss või? Tšau, tšau. Tšüss, tšüss. Te jäate siia või? Tuleme ei, me oleme Berliini tagasi. Berliini või? Mingi sinna imeliku linna, kus on mingid imelikud inimesed. Mingi imelikud. Meie teed lähevad siin lahku kuni järgmise ürituseni. Jälle, jälle Wittenbergis.
siis autopaan, kutsuge Cobra 11. Seekord meil seda hiiti peal ei ole, et meil on peaaegu on kõik legit. No, alati on üks gramm puudu, võibolla kolmanda korraga saame siis nii nagu võiks ideaalselt päris olla. Et Saksamaal tegelikult ega need autoomanikud ei taha neid autosid anda väga nende numbritega, et Martin teab sellest lähemalt rääkida ja räägime sellest võibolla siis, kui me laeva peale jõuame. Aga näed, Cabriaga saab sõita küll siin 170-180 ja jõledalt hakkab uhisema, aga niimoodi 120-ga sõites on täitsa okei, vaikne pill, ei kisu ega midagi ja läheb edasi küll, et ma ei tea, kas me siin täna top speediga üritame teha või mitte, et siin on need lõigud küll, et kus on see no speed limit ja praegu me olemegi selle lõigu peale, et teisi järgi on näha, et 124 on ja ta ei ole punane, siis on nagu no limit, et selle järgi näed, et ja need märgid tulevad ka siin. Aga liiklus on siin väga tihe nagu näha, et seda top speedi siin proovida päevasel ajal on nagu isegi tööpäeval näete. Täna on ju, ei täna pühapäev. Et pühapäevasel päeval on nagu keeruline. Aga vaatame, mis Martin seal eest korraldab, siis selle järgi valime tempo. Aga Audid ja väga paljud autod, Mersud ja Bemmid on tegelikult ju piiratud ära 250 km tunni kiirse peale ja see tuli mingist aastast, ma nüüd ei tea mis aastast, aga see on nagu autotootjate omavaheline gentleman agreement, et see, et need autod läksid nii heaks ja kiirused nii suureks, et siis need autod läksid võimsaks, siis piiratigi see 250 peale limiter ära, et Saksamaa kiirteedel ei sõidetakse nagu nii jõhkralt vaata. Aga mingid autotootjad ikkagi teevad neid nii-öelda ilma limiidita ja vahepeal käisid ka jutud, et nad tahavad selle no limiti ära lõpetada. Ma ei tea, kunagi ma olen mingid YouTube videosid näinud, kus oli mingi hull teema sellest. Ma ei tea, kas see on täna ka veel päevakorras või mitte, aga eks neid avariisid ikkagi selle kiiruse pärast juhtubki, aga siit sõidab ka väga palju inimesi. Näete? Autobahn, das ist Tau, vist umik, keset kiir teed, kõige kiiremas kuradi lõigus, näed siin, see on mingi auto mingi tee ääres, mingi pahandus on juhtunud äkki, näitab mingit asja. Et see elu ei ole nii lilleline kõik siin, et ta tuled Saksamaal, ostad siit Lamborghini ja siis vaatad, kas saab 300 kätte. No ja meil on need ikkagi ostetud autod ka ja mul on mingid lamell refid siin veel all, et tegelikult ma vist üle kahe sõti ei tohiks nendega üldse sõita, kas 20 või? Oleneb refi kiiruse indeksist ja reitingust, ma isegi vaatanud enne, mis indeks on sealt. Peaks vaatama pärast kunagi, kui me peatuse teeme, aga siis vist on kiirde lõigut läbi meil tegelikult. Aga refiruud, väga oluline, need me vaatasime tanklasile, panime tankid täis, õlitasemed korda ja tuld. Ja näed, siin ongi mingi juhtunud avari. Teisele autole on tagant sisse sõidetud. Päris katki. Et siin ongi siuke asi, et vaata kui kiirtee peal midagi juhtub, siis inimesed pidurdavad väga jõuliselt ja siis panaksegi ohutuled peale ka, et tagumine auto teab, et mingi jama on. Sellepärast, et kui sa siin ikka tükk aega 160-180 ära sõidad, siis see kiirus, see taju hakkab ära kaduma ja siis kui on hästi kiiresti või seisma jääda, siis sa hakkad pidurdama, siis vaatad nagu auto ei pidurda üldse, sellepärast kiirus on nii suur ja kui sul ei ole S5 vaata, sul on tavaline Audi, siis siin ei ole nagu mingid räiged pidurid, vaid tavalised, mis on selle autole välja arvutatud, aga kui sa seda hästi palju pead tegema, siis on väga oluline, et pidurid oleks korras ja pidurivedelik oleks vahetatud, sellepärast, et siin Saksamaal sellega nalja ei ole, et kui sul on vaja ikka väga palju jõuliselt maha pidurduda järjest, siis tuleb pidurid korras olema. Ja siis võibki see efekt tulla, et keegi pidurdud nii äkki ja sa sõidad siin ja siis paeti läks tagant sisse, nagu seal võibolla juhtunud oli. Ja nüüd ma ei tea, millest see ummik siin on, kas seal on veel midagi juhtunud või mida iganes. Väga tähelepanelik tuleb olla siin. Potsdam. Sir, what is meaning stau? Umpar, seisak. Ummik. Ma ei tea, kas ma ütlesin, et stau on ummik või? Stau on Saksas, jah, ummik. Ja nüüd me oleme tulnud stau pealt ära kuradi mööda külavahe teed sõidame, et ummikut vältida, mis on päris huvitav teed. Kaks kuradi tundi või? Nagu Peterburi maantel oleks sõitnud, jõuti sopi poole. Ei, mu see kobra hakkusega tõjaks, ega
millest me päris hull oli, ma ei tea, mis kuridi munakividest või mis ruutudest. Murukivi oli see põhimõtteliselt. Murukividest laotud kuredi teereks. Öeldakse, mis kõrvad murukividest. Nega väga kaugele jõudnud ei ole. Me oleme mingi... 100. Alla 100 või veits. 200 ja minna. 250. Jääme 250. Ja 250. Tee, mis läheb edasi. Kiiret ei ole, aga läheme edasi. Küla vahel on siin ummik. Kõik kohad on ummikus. Ma ei tea, mis siin toimub. Kõik tahavad Berliini koju saada või? No vaata, kõik on lihtsalt. Me peame minema sinna kuugi. Ummik. Ja kui me selle ummiku ära sõidame, siis me oleme siia kiirtee peale. Siis on ka ummik kõik. Kõik see on ummik. Ja me peame sinna poole minema. Ummikud. Ma ei tea, kaugel need ummikud lähevad. Vaata, siin on ka veel ummik. Täitsa lõpp, noh, ja me peame sõitma sinna üles. Sinna peame sõitma 200 või 177 kilometrit, ja ma ei tea, 30-ndatest ummikud Berliini äärest, et mööda saada. Teed, me oleme ju Berliini juurest möödas, ma ei tea, mis toimub. Martin arvas, et mingi avarei on juhtunud seal kiire tee peal, siis nad panevad need read kinni või suunavad kuhugi või mida iganes. Nii et isegi see meie reisi juhatus külavahe teede pealt ei lõppenud nagu hästi. One eternity later. Me oleme ikka siin. Nagu selle mõttes ei saakski aru, et Saksamaal ole. Kui sa vaatad sinna aknast välja, siis see oleks nagu, ma ei tea, Põlvas. Põlvas ummikus istuks. Olete te kunagi istunud Põlvas ummikus mingi... Tund hakkab küll varsti täis saama juba, et siin veered koledi 3 kilometrit tunnis ja tunniga läbid võibolla 2 kilometrit, 3 kilometrit. Proovige, sõitke, tehke Põlvas üks ummik. Saage kõik kokku, sõitke ringi ratast ümber Põlva ummikus. Täiesti aigem. Ma pole veel siukest asja kogenud. Et need, mis Tallinnas need on, need ummikud. Et sa sõidad ühest linnast teis mingi 20 minuti ja see on 40 minutit. Mehed, ärge vingu, see on nohu. Ma näen edasi, ma näen siit, et meil on 50 kilometrit, 60 kilometrit või sellest tummikud. Nii et ma jää, ei tea. Tahaks süüa. Mul saab autol kütus, saab otsa enne, kui ma jõuan üldse kuhugi. Ma olen ummikust läbi pääsinud. Kas vee peal ei või ummikuid tulla kunagi? Jah. Äkki tuleb. Ma vaastan kahel meel pole häält. Enda kõmme natuke käis. Mul ei ole hullu. Aga saime siis autofaani peal natuke autode jalgu ka sirutada ja sõita seal 180 ja 160 ja ega seal väga rohkem mõtet pushida ei olnud, et äkki tead, läheb midagi katki ka. Mul on siis seda B6 teku piinud. Jah. Ja selles mõttes mul kiiruse rekord on nagu nii One Mile Challenge, mis on 275 niimoodi, et mul ei ole midagi siin uut saavutada. Nüüd me siis sööme siin mingit asju. Rahvas möllab 26 eurot, mis siis on buffee vä? Õltsi. Pane nii palju kui keresti kui jõuad. Magla. Mina sõitsin oma vahetuse ära, ma annan Joonasele teatepulga üle. Yes. Ja lähme siis Taani laevaga praegu. 180 kilti sõita. Sõime üle Silla Malmusse. Sõidame veel paar sõiti. Ja siis võtame hotelli. Mis on ummikus? Nii et väga paanikat ei olegi, et jõuamegi. Alguses mul tundis, et me ei jõua täna laeva pealegi. Teil ei olnud siks tunnete? No see läheb läbi iga tunnid. No nii, sööme ja siis peale sööki vaatame kaarvertikali väljavõtteid, et mis autod me oleks võinud osta ja mis ostmata jäid. Või tegelikult Taneline autot vaja, Rootsit ei saa võtta. Võtaks talle Volvo. Mõtled juba on. On jah. No nii, et võib põnevaks minna veel.
mis juhtus? Niimoodi veel, et need on sõbrad, jah? Mis teete siis? Teete nagu... Küsis teie käes ka, mis teete? Esimest korda ostsite niimoodi autosid. Jah. Ma tegime eelmine aast sama lippi, aga siis tulime praamiga üle. Okei. Töötate ka? Jah, mis tööd teete? Meie käes, kes ka, mis töötate? Siis oli see, ei noh. Me sõitsime minemas, mõtlesime esimese asjana. Miks me ei öelnud, et taga auto on meie sõbrad, et vaata nagu oleks teil kohe nagu loogilisem olnud. Aga no niimoodi peedistad, mitu autot oled õstnud, ostnud. Martin küsib, kas sinne Lifetime või this year. Siis oli kaks autot. Ja siis oligi, mina vahepeal ütlesin ka, et Martin ütlesime, et me nagu veits car guide. Ja siis me ütlesin vahepeal, et me käisime, äkki teab vaata, Peropolis Driftmasterist vaatamas. Eelmine aasta käisime ka, et kind of vacation ja kuridi võssime ka autot, tulime mööda maad samamoodi tagasi. No umbes rääkisin mingit sükste juttu, et seda kaadrit küll see sisse panna. Miles plus. Pole terminali tanklet siin kuradi Rootsis, mis ma teema teha. Pean ära udutama kõik. Aga ei noh. Pae kaart. Kulge, paisid tuled, sõite põlema. Ei saanud. Tõime korda. Anna kaart. Me tulime siit üle niimoodi, et meil näitas null reisin silla peal. Enam päev. Nägite väga kuradi, kämperil oli tagaref puruks läinud. Kujutad ette, kui palju see maksab, et see saab ära tuua. Ja ikka, keset silda. Paar tonni. Ma kujutan, aga see oli mingi viitits pilli. Ma ütlesin su pilli kohta ka, et kui see kuredi kütus peaks silla peal otsa saama, siis selle võib sinna jääda, sest trahv on suurem kui selle ära toomine sealt reiske. No mitte leetik läheb pakki. Ma kohe saame teada. Start, pulling, take a card, east, select, nosol, select, nosol and fuel. 55 ja 60, palju sulle? Jookseb. Oi, Rootsis on ju keerulised olukorrad, siin siseriigi pinged nende erinevate mingite sisse rännanute ja kõige vahel ja siis need on hästi nagu konkreetselt siin nendes, kes tulevad. Siin on mingi puramine. Kus sa kaitsmed on? Kareli autoli tööta need ilused tuled ka veel. Siin on mingid luubid, aga need ei põle. No inseneridel läks, hakkas näpud nobelt, näpud hakkas tööle. Tuleb läilja, et mõlemad lähidule pirinud läbi lihtsalt vist. Siis ma olen ikka õigus, et nad põlesid. Võib olla, aga äkki ongi mingi häda põletab läbi nüüd. Äkki ei ole õiget pirind ikkagi, need ei lähe sinna pessa ka ilusti. Tule peale on mõdugi kirjas, mis tal käib sees. Ei no, asju üks pesa, mis see muud ei käi. Alges oli okei sõita, aga nüüd läheb natuke pimedaks. Hästi veits. Oli juba meeldiv või? No vaata, ma olen natuke lühinägelik ka. Ja kanapime. Jaa, siis oli väris mõnus. Karel ei olnud, et tuleb ise rooli või? Karel magas. Ma võin neid sõita. Ei, ma sõidan edasi, ma olen välja kui sõrvan. Teed võlgu või? Ei, mitte võlgu, aga mul on see. Nii, nüüd võiks olla. No praegi. Aga valgus. Ei saa. Ma keeran see ka. Okei, ma keeran siit. Midagi? Täis tuli on nüüd. Põlema saa. Siia saigi pandud. Üks! Lähidule võib-olla kumpi ütlema. Kauk tuli on. No siis on siin mingi häda, lihtsalt kauk tuled on ta läinud. Ma panen selle teise ka kauk tuled, see on kõik. Et siis teile olid pirnid katki, kui te proovisite... No jah, aga praegu on ka ju luubi sees on terve pirn, aga tõetab. Kus sa tead, et see terve on? Tõstis kauk tuled sest? Kauk tuled eest, tõsti. Kus kand tõmsel või keere natuke alla poole? Ma on siin võtse, kus ta või on mõtletu koht. Nelja reaal. Many hours later. Noh, sina oledki Jön Köping. Külm on ja uni on ja kõik hädad on. Hädasid on palju. Tulime Saksamaalt. Nii ilus. Hispaania mõhõnguline päiksepaisteline ilm. 37 graadi, korratu 32. Kõret siin Rootsis raisk, võtta suusad välja, hakka kõredi suusatava raisk, 16 graadi ainult siin. Dressi bluusi selge esimest korda nädalahe jooksul. Üks rehv on tühi, ei, ta külmaga tõmbus kokku lihtsalt. Aga ainult üks. Et me oleme nüüd siin Jönköpingus, Jössikl 2. Meil on jäänud Stockholmi 350 kilometrit, aga meed tahavad magada. Ja Tanel läks vaatama, et on 24-7 hotell kuskigi seal. Kas lastaks sisse või lasta? Jah, ära ei pukkid, sest muidu läheb raha, aga hotell ei ole äkki. Nii et, ma ei tea. Vaatame, kui me hotelli tappu saame, siis tõmbame tänas päeva lukku. 1000 kilti on peaga sõidetud.
peaaegu, natuke puudu. Nii, üks öö on üle elatud, uus päev. Selline elustiil on suhteliselt raske, see on isegi väsitav kohati. Sõidad, magad, sööd, sõidad, magad, sööd, hotellid erinevad kogu aeg. Hotellid on ka erinevad naljakalt. See on päris äge vaata, siin on telekas saab teistpidi pöörata ja siin on jõusaal. Hommikul ärkad üles ja siis teed kilo. 2 kiloga alguses ja siis õhtub vaad 4 kiloga. Väga huvitav, pole näinud. Saad istuda, telekat vaadata või voodist vaadata. Suured on need hotellitoad olnud meil kuidagi. Martin, tase siia hommikusse üks cold start meile. Mul on cold start vaata peal juba. On jah. Külm on või? Kuule, mingi 20 graadi külmem kui meil siin viimased päevad Saksas. Ja ma pole pusa ikka veel välja võtnud kotist. No, pane Audi sooja, siis saad sooja vähemalt. Istu soojanduse tärgi. Vaata, mis teeb cold starti ka kogu külm aastat viimalt. Oltki midagi. Stokk. Suuke mahe pill on. Tegelikult stokki ei ole. Vaata nüüd. See ei ole stokki. Ikka uugab natuke. Otsis täna hommikus teha püks. Noh. Esvika. Esvika. Paad lüliti põlema. Hommik. Esvika. Tasutele klaab. Esvika, Ige ja Vänta hea lükkede. Ah, sorry. Meil on see kirik on selja taga ja seal on ilmselt mingid matused. Sinna palju musta on. Musta on, jah. Ma ei hakka sinna poole kõik näitma. Laseme kitsi siit. See õhkond on siin paks. Jah, meil on mingi 3,5 tundi ilma peatust, et ta on mingi 4 natuke peale peatustega sõita. Ehk siis saame veel kuskil Stockholm eeslinnas mingi väikse vahepäeva. Lähme Igeast ja sõime liha palle või spagette või mis seal on. Näitseb Tallinnas ka juba. Igea spagette. Ei, mul Koidul on midagi öelda selle kohta jälle. Ei kõlba. Tavai, pakkige see Koit autosse ja lähme. Ma olen teinud ka cold starti oma pilliga. See on stock start. Nii, cold start. Stokpill, midagi urise, kurise. Noh, mis on siis hakkama väntama jälle kuugi poole? Ongi ema. Reifenschaden. Häh? Reifenschaden. Mingi plõks käis ka, nagu mingi naelm või midagi on sõesikki. Midagi lõbiseb, jah? Keegi viitsib hästi vaikselt edasi lasta või? Sul on flat tire või? Noot. Hea, et meile siia nii ikka ära sõitsime. Aga lõpus viskas kõige tuleb olema. Aga mõtlesin, et äkki paneb hullu lihtsalt. Ja ma õhtul veel vaatsin, oli nagu vähk oli nagu sees veel. Aga praegu sõitis klõpsus midagi. Lõmbri tule ikkis. Vantsi on suurel. On teil kompressor või? No ma võtsin, äkki on. Küljes ahtis enda? Ei ole, jah. Tung on. Tung on? Kui teed see tungi kui kuradi? Ratast ei ole reis. Nüüd lähme otsime remonti kohta. Esmas päev on ju see. Karelil on ju terve see elu seal. Pool kitta. Nii, aga mul oli vahtu arvad üks on. See läks põlema. S5-l pole siis kompressorid kaasas. Ja kurat, kapi jal on. Sörk on. Aga üles kastest äkki. See sahtel on tühi, kus ta peaks olema. Ukraadine. Ukraadine. Türklane on talge päev. Kumb sul rohkem läheb kütust või õhku? Tundub hetkelt õhku. See on, mis on siis täna? Kolmas kord õhku. Kolmas õhutamine. Aga palju ei ole jäänud, 100 kilti. 100 kilti on jäänud. Me ühe peatuse kiire tegime veel, panime õhku. Ja nüüd lastakse veel õhku. Midagi vaikselt lekib, aga nagu Martin ütles, et Rootsis on nii kallis midagi remontida, et
Kui ta täitsa tühjaks ei jookse, siis ei ole vahet. 100 kilt saab ju ära sõita ühe sellega. Ta ütleb seal selles MMIs ka, et kui tuvastab, et liiga väheks jääb. Ja oli mingi poolest pärri sees selle või all natuke alla vist. Kütsi läks ka peale. Tuleb välja, et Cabrio paak on 66 liitrit ja see 55 või? Mul läks 55. Ma ei tea, Mari ei ütles, et tuleb 66 paak. No täitsa tühi oli siis järelikult läks. Et ma olen saanud 1200 kilti sõita peaaegu nüüd ja mul näitab, et ma saan täpselt ikka Tallinnast ära jääb ülegi või? No ma panin 5 liitrit peale kõrseks. Tuli läks põlema ka siin. Eks me Tallinnas teeme arvutused, palju tuli keskmine kütuse kulu, palju olid laevapiletid näiteks, palju läks driftil raha, palju läks autode toomisel peale raha ja kui me oleks läinud mööda maad, toome selle võrduse ka kõrvale siis või? Teoreetiliselt palju siis oleks läinud aega maad ja nii edasi, et me pärast saab Excelit teha. Ja ega me pole autosid ka jõudnud väga lähedalt näidata. Et... Jaa, ma arvan, et autode lähedalt näitamine tuleb üldse äkki 4. episood või? Mis saab siis, et lähen pildemast soppama? On vaja teha koostuses kõige aega andust. No jah, kui sa tahtis ka mingid jubinud. Et... Okei, okay, no siis võib minna. Me peame 4 sadamasse jõudma. Aga... Tähtis küsimus, mis see Köping on? Köping või? Köping. Me eile googeldasime. Igal pool on see mingi nimi, nagu linna nimi ja see Köping, Köping. Googeldasime, siis inglise keele vaste oli nagu purchase, nagu ostma. Okei, okay, kommentaarides ikka teab. Linna ostma või? Jon Köping, Nord Köping, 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 Köping. Kõik on Köping. Mis siis? Mida te köpite siin? Ma ei saa aru. No köpid on lahe. No järelikult. No ma ei tea, paneme siis edasi jälle või? Ja. Järgmine peatus Piltemast ja kõik, kes tahavad endale ägedaid pükse, kõik, kes tahavad olla hotdogi mehed. Ja vaatame, kas seal on. Äkki on uus mingi see... Uus või? Hamburgerid? Yeah. Vaatame, kas Piltemast, ma olen eelmine kord ostin need püksid ja vaatame, mis, kuidas ma oma kollektsiooni täiustada saan. Siin saab nii hotdogi vennaks ära tõmmata, kui väegi veel olla saab. Vihma, marjud, T-särgid, püksid, sokid, rannalina. Vihma võt. See on teist disaini, käh? Tasuta Piltema reklaam. Kõlge hotdogi ärika asju. Nüüd. Sa ei tea kohe, mida kõike kokku osta. Võtame midagi, täiustame kollektsiooni. Iga aasta natuke. Müts, kalamee, müts ja vihma, mari. Ei ole tegelikult vaja. Äkki saunas saab vihma. So hello guys. Are you ready go to the my 2JC ship? Ja küll, see kord ma ei traumatiseeri, ei tule episoodi. Aga ma igaks juhuks täiustasin kollektsiooni. Mine sa tea, kuna võib vaja minna. Sokid. Soki ikka kulub. Mis veel Piltemast ostsime? Seda autole pirni. Mega Blue. Piltema edition, vaatame, mis neist saab. Ja siis näed, Magnusele ka kingituseks midagi. Mootori riputamiseks need lihtsamad asad, kaks tükki. Lõike tange väikseid, on alati kadunud driftil. Ühed veel varuks. Ja siis, et mootorit oleks hea remontida erineva pehmusega või pehmusastmega. Sellega on jumal hea silikooni hõõruda, et need ei ole väga tugevad. Paned cleanerid peale jääd. Ja teha. Ja ma ei tea, mis Martin ostis. Oh, vaata. Carbon fiber. Fiber, viiber, carbon. Fakeil. Noh, vaata, mis see veel teeb seal. Mis teete? Otsite leket või? Pesame velge. Pesete velge või? Sisse ära minema, siis vaatame. Kodutransport küll paidab. Kodutransport paidab. Saun paistab. Saun või? Ja võib-olla üks elugi. No. Kuule, aga autot pidasid autot vastu või? Palju sul see nullisid ära enne? Palju su autosid rohkem? Kui minu oma. Vaata, palju mul oli. Minu oma seisis ju hotelli parklas enamus aega, sellepärast, et ma kasutasin Martini autot, et sellega sõita. 1279 kilometrit. 1450. 1450 sul. No problems, only one flat tire.
And no headlights. Ah, with this car, yes. Sõitsime täistuledega ja me ajasime kõik Rootsi retkamehud. Närvi, yeah. Joonas sõitis... Palju vabandust siis kõik, kes sõitsid Jönköpingust Malmö poole. Ütle kellaaeg ka. Õhtul mingisugune 8 kuni 20. Karel pani sleepi lihtsalt ja sõitsi viimase otsa. Sellised lood. Ma ei tea, siin on Pirni vajandus ja keegi mind häkki teinud, aga muidu sõidab ausalt pill. Kus sul? Aga pole nagu kurta väga millegile. Ainult mõlkide või? Mina ei tea, värv on liiga hea, summuti on äge. No igast asju on üle kui kurta. Koit Toome kiidab mingid asju. Ja, imelik, et mina kiidan midagi. Tanel tahaks hea väga meile kohta. Aga sõigi ootavad, sõigi. Ootage, Tanel, miks autot ei saanud? Miks autot ei saanud? Räägi seda ka. Tegelikult point juke, et ma... Isegi Rootsit ei saanud või? Car Verticali väljavõtted ei saanudki vaadata rohkem. Point oli see, ühte vaatsime. Ei, tegelikult saab vaadata küll, aga lihtsalt... Mis neid tühja raisata, kui sa ei osta midagi? Ei, point oli see, et ma müüsin üks päev enne Saksa minekut auto maha. Ja sul oli ettevalmistus tegemata? Jah. Ma ei olnud nagu väga valmistunud ja mindset ei olnud päris õige. Mentaalne valmistus oli. Mindset, just. See, noh, ütleme niimoodi, et oleks koha peal midagi leimitus, oleks võtnud. Aga midagi nii head ei olnud, see oli üks aega. Vana auto oli veel hinges. Jah. Aga nüüd taga. Sa saad siit Stockholmist välja valida ja siis tulla uuesti Rootsi kruiisile peale võtta. Saan naisega tulla Rootsi kruiisile, ei pea teiega koos jälle olema. Jees! Ei, sa ei ole. Siin pandi ju Mariga ühte käivitusse. Jah, see visi asi ka. No selge, jah. See jookas teeb oma uudistega, lõpetame siin. Ma ei tea, mida me filmime. Rootsi laeva peal on midagi filmida või? Kuidas me vana inimesed pingot mängivad ja siis rahi loobivad kuhugi automaati ja siis... Lähme sööme ennast kuredi ümmarguseks seal Rootsi lauas. Üks vend käib Ottoogi pükste ja topsiga ringi kõik. Seda saab ka filmida, jah? Väikse loojangut ja igast asju. No vaata, ma pean akku ära vahetama või ma ei tea, äkki nakku tühi juba, nii sama hoian kamerat. Kümme võti karbonist, kus on? Kohe. Näiksid mured katusega. Ma ei tea, kas pagasnikus olid kotid ja asjad olid ees. Roist, mis nüüd juhtus? Mikrolilt ei saanud aru, et... Mis värk on? See on neljane, kahe neljane. Siis ei võta külalisi siia. Ottoogi meesi mausi. Time to say goodbye.